Naruway a residente tinaipayan ti Aguinaldo iti barangay 30A Yasuyo, Lawag City, babaen ti maysa a balikbayan nga aggapo iti Hawaii. Kalpasan ti misa, nagturong dagitoy a residente iti pagtaengan ni Leone Palting tapnon mapan makipasko intunggal maysa sa nga supot akan goods tinaipaay kada kwada. Malaksid iti daytoy nagibunong pay ti kwarta kadagiti ubingken na papaingan. Merry Christmas, sabi. Kilo. Ah. What will you say, look? Look! Go get! What will you say? Kuna ni Leone Palting, tinawen nga aramida na ti kastoy intunggal agbakasyon. Ngem ga puti pandemya, saan ang nakaawit itay napalabas at awen. The first year ti pandemic at nag-lockdown kami mati 3 months, and then after 2 months nag-lockdown kami ti month of August idin. The first lockdown mi kat from March 24 to May 29, and then the second nga lockdown mi August. Iti pa nagbakasyon nyo anak na riknam ta medyo lumukay daw ito protocols na yun, especially kada kayo nga po iti sa baling pagilyan. Ala, hantay makuanti gasto sa talaga ta kasto nga mga December no kung nangina ti airfare sa DJ pay quarantine mon lalo kiti nakaipanakit iti Makati nangina ti kuada per day da nag-stay kami ti 5 days tapos nag-extend ti 1 day kasi DJ connecting flight nga may tilawag inuray ko. Maragsakan met nagitigagayem na beautician gaputan na kabakasyon agsiputan na lokayanan ti health protocols. Every time at the December, arami din na daytan, humanitarian case. Alakas ka na yung nga ubraek, nakaragragsakak mat nga dama i-share ko kanya da, oray sang kabasit lang. Next! Para sa Balitang Ilocos Online, Jaan Agustin.